Жалғастырамыз. Жамбыл облысында жеңілдетілген автонесиеге өтінім жіберген тұрғындар салоннан көлігін ала бастады. Пайызы төмен несие арқылы жаңа темір тұлпарға аймақта алғашқылардың бірі болып, Тараз қаласының тұрғыны Қуанышбек Қырықбаев қол жеткізді. Ол жылдамдығы жоғары интернет пен жақсы ноутбуктың арқасында платформаға бірден кіріп өтінім беріп үлгерген. Осындай 4% несиемен автокөлік алып отырмын. Негіз бақшалама дейді ғой, сол біріншісі ең керегі жылдамдық, яғни интернетіңіз дұрыс болу керек, және ноутбук жақсы болса, жылдамдық, сол жылдамдықтың арқасында осындай 4% 760 адам ішіне кіріп отырмын.